Бука барыгитигар теленнах агарда. Эхеги самай санга, самай ураты, самай тетимнах берини. Кая аскалон? Хана аргыны? Эн сангаран? Аскалон? Күнді көрәтшілер, әйеге сақа тілі бейджіне тігер көрчіқ шоуыны көрегіт. Бейге сағалаты бұд. Респект. Бүгін бейхе ғылжытты кәлілер мода онына кере көстіу әйгетін самай чағылқай бірсе бетелдері. Светлана Хаврова, Виктор Игнатьев, Онна Андрей Ларин. Оны тенге бу мегиттен ханас өттібер келен олроллор олус кере, олус кере хэбай кыргыттар. Ол күрдук ытыстыгынан көрсін Таня Селикова, Гуля Аверинская, Онна Сандра Жегусова. Это спеха. Дере, кинди ылжыттар быт, бүгін бейхе ылжытты кәлбекі тигер улахан-улахан мақтау бұтын тердевит, онына кәпсеті бітігер кирекқа. Туқ сонын туқ кәпсен, туғы жарыгыра жағыт кәндеке. Бұл қамнас проекттар. Проекттар, түй. Туқ проекттар көтелдері бейхіне. Уже дағы бір проекттің пұппыт, ол күрдің вафли кофе, оның кемчи ресторан рекламаны алыппыт. Коллаборация со Светой была. Мен көрбетім, нәрдеге, нәрдеге, нәрдеге. Мен совка дімді мен. Оны мен даны бәрі соға біккенде. Мен оларды бұтым ана. Баттақ құрады ауды. Доктор. Жа. Доктор, саната бұд, бұ бүгінгі ылжыттар бұд бары инстаграмыңа олыс-олыс білелер, сақа жоно инстаграм олықты оқтыры кенлері көрәт тағыны білелер ден, бұқа ден сәрейе біт. Ол күрдік жа, Кыраға бұсылар бұтығар, кәрәчән көлі бұтығар кереққа. Қалуын ұларды ұлар. Оты ұлды баққа қайттақ маңық керек өстеуіні көрін тұрған ұлым суғай күнді де оттыр. Қанттан түрікті ақыр ғыттар болағады? Жүкіз қайттан ұнчамын. Онтын бұ мода еге тегер қайдақ кел біккенің? Қайдақ бұ модель, фотомодель болыр анаға кел біккенің? Амбастан миген съемкаға Виктор Заблацкий ден фотографын ғырбыта. И после этого уже мұнык поступенчіта таққан спіта. Қанзияға күтті өтінді? Аға. Қасылақ? В прошлом году боларын. Сөте елеқті күтті өтін? Первая вице-мисс. Первая вице-мисс күлде өтінді дауында. Салғы Сандра, олыс жекті кәрі аттақын, қантан тәріпті аққының онына мен түскін қасы білейіндері? Аттан мен түрдім сұнтар, атақ қорықылаптым. Олен ұлан ғарбаппын. Мода әге тегер қайда келбіккені? Чисты случайна. Аттан ұмвияға, просто күттір ғанам кебеді, оны күрдік финалға керен қапты. Сәт, өтіс тәйінен әтқа, оны тәңе бейхе Таня Селикова. Бағызда бәйгім білігіндер әрі. Таня, қанды көрі спортының жүріктіңдер әтінді? Атта, ұру таға, легкі атлетикінің жүріктіңдім. Білім ұлда ана бірағымын ұшы чисті для себя қайым. Баяғарды. Мисс Якутияға? Мисс Арсияға тәдердің бұйыл. Мисс спорт номинация бұдым. Қазылаққа? Мисс спорт номинация бүлді отты. Оны тіңе керешен күргіттір күтті бейеға әр бір түрекелен оғырылды. Сафран, әйгітті ағылыққа. Бәйін бағасы білігіндері. Мен Сафраны рүккеттен Сергейвин, инстаграмын инследей ғынавын, наға чөйдік бәйті-бәйтінен көстен алырыр, кәтән көрібін аға кенеттен әме ейі латшым. Тұғы жекте атай күдік таңы Сафран деп қаласын? Сколаға ерін салжарын Жонатан Сафран Файердин писатель бар. Оны сөбләтші оны ағай кенегілерін. Оны в те времена же было модно. Давайте псевдоним. Я подумал, типа, окей, Виктор Сафран был, а да. Мен білер білен Сафранын фотографкын. Ага. Сонна модельер, дизайнер. Со, харсканыры.
Пока что. Пока что. Пока что. Пока что. Что. Пока что. Пока что. Пока что. Пока Света, балста, верен, сахаджанугар, вилихиндер, тунан джеректанаган. Минатан Света Хаврова, усалдантан джаван. Уже год занимаюсь фэшн-стайлингом. Специально для этого поехала обучаться в прошлом году. В Питере обучилась. Он на Калембрамен уже активно продвигает новое направление, транслирует то, что происходит в модной индустрии там, да, где-то здесь. И передаю нашему Якутску. Участвовала в многих больших проектах, как «Мисс Якутия». Ну, я была стилистом мисс Республики Саха-Якутия. Там вот Таня участвовала. Такие концерты, как Галя Виноград, Дарья. Ну, очень много таких проектов. И сейчас уже продвигаю себя по России. Вот на следующей неделе должна принять участие на неделе моды Mercedes-Benz. Спасибо большое. Бу концерттерге, манык улахан, тахымнах, тирэхэнерге, бу эн... Стиль тюр, эпитер Буланджи, он продюсер Курдук. Нет, стиль тюр. А, стиль тюр. Все равно организатор Генбедер Барбул Хатради, и они, исходя из концепции проекта, назначают уже команду. Он имеет стилист Курдук Лачилар, ну, официальный стилист Курдук. Курдук, бу, олус улахан тахам на ахтерях энерге салайер тюр улелих дживутевиккен, он сюда ганы эльбэх тюрях энерге улелиягын, он хэрэйябит, он эйга сетихины бағарабыт. Это стоит. Спасибо большое. Элловитер Андрей. Эми Бентускунен Кепсера. То эми Скайлан. Сафран да Скайлан да Скайлан да Сафран. То Скайлан. Вот ты инстаграмы Скайлан демен, твиттерками Скайлан демен. Бастан амагна Каллан демен тем. Каллан? Ага. Виртеки хэми инстаграмы заблокировали. И во время этого... Очень удачно заблокировали. Хангаркис Каллан демен аптан лайс пизде. Потом пришлось амплевитур типа Скайлан демен. Ааа. Будем еще его будет менять. Будем еще идти гильдии, Голландиентен. Да, кнуто тортун, джо кускай корате, а тун коратертан мода стиле тюгер будем сойду быть гильдии. Он нашел легенда. Себля. Себля, конечно. Два. Кадчек. Да. Сахалар будем еще идти танулар. А, то чья нега тунна. Того, бу саха сиригер джо кускай корате Россияга самый модный коратертан бить дестрейдина тулера булой. Света Барулин. Кажи, был менталитет у него был, да? Был белый сахалар. Он азиаттар, будан манык микрофон. Извините. Азиаттар, творчество, искусство, будан манык тардыгалахтар, вкустахтар. Ольгин. Ага, Ольгин, ол химбир играет какую-то роль, была ли? Эрджон моделлер баллар да бейхэ манна корак. Катюхэ сайдылағы ететтігер индустрия. Только начинает развиваться, похоже. Только начинает. Сана бу, сана тынкеленер где, сайды бегате. Олыч, югайте, беги, бүгінгі беребит тұхына нехеха білейіндер бет. Беребит ата көрчақ шоу, тұқтана асыген астауы. Бүкәден. Бес түмі мәқтәқ оньюну ағықы тәге. Ол оньюн түмігер бастықы қаманды ду, Иккис хаманда ду кайлах полон тахсыгаджа. Ким ордук бастынын чагылхайын бүгін бахарықпыт. Онтан билен тұрар бары бастыңдаргы чагылхайдаргы толкынан баран оннивуд бара болатынан хембир кайлағы бұл оқпытыннады. Ол күрдук юэрек әте оннивулар бұтын сағалыбы күнді дағыстар. Ол күрдук бастыгы түхмәқпітігер кейребет. Бастыгы түхмәқпіт ата? Ким қарағай. Ким қарағай. Ол күрдік әйге экранға көрегіт, қанды көмет қарағы көрегіт, қарағы көстеуға. Ол кем қараған тайық тақыт. Бастықы ұмыт кейіне бігей көребіт, қарақ бұдынан онына істемет вариант күтін істемет. Чәді көрегіт. Әйге чақшы әлбек кетін. Алтуандан тақса кейі қарағала. Кем әлбегі тайыр, ол кенеғаға? Оттон, конечно, әлбәқ бал. Бұл политик болуын сөп, артист болуын сөп, сақа болуын сөп, омук болуын сөп. Оның жа үшіведік... Сақалар да балар, селебретелер да балар. Илегетін онырғытын ұмынуман. Бұл қарақ бұтынан көрігіт. Үшіведік бұл жәмін әргерінде. Қарақ ойнайда, сағаламда. Я мешаю?
Леонардо Ди Каприо. Кем был ребят? 100%. Леонардо Ди Каприо, самый все. Дженнифер Лопес. Дженнифер Лопес, да? Да. Крепко. Дженнифер Лопес, самый все. Бирди Баллаха, ты кем ты ер? Салгурод. И кто хорошо тебя гребет? Так. Ага, Андрей. 50 Cent. Нет. И кто команда кинсиста? А мы его кинсиста. Кто? Вы работаете? Блин, боксер бы-то. Мужа. Так, ладно. Ага. Скорее, кара? Анжелика. Анжелина Джоли. Можно? Кто вы работаете? Эй, что такое? Доктор, да, понимай, понимай. Брэд Питт. Да. Брэд Питт. Артист. Андрей. Молодец. Кто вы работаете? Как? Кара Делевин. Гуля, ага. Гуля. Кара Петин, Кара Делевин, сам. Бир баллы, хиха. Ой, Эминем. Эминем. Эминем, деген, да? Дальше. Эминем, сам. Сам говорю. Так, кетті теністе, хейнера? Чай, кетті теністе, хабастан, Андрей. Гага. Гага, кенері кен, бирди баллы. Мерем. Джим Керри. Рёхаэн? Да, да, точно. Джим Керри. Салгы? Селена. Селена Гомес. Ага, Селена Гомес. Рёхаэн. Рёхаэн? Самый сет. Халгы врабут. Битэк? Тимати. Блэк Стар. Блэк Стар. Тимати. Конечно. Да. Это что я имею в виду играть? Салгы. Хомяк не мог пить, берем кринчик, колкурдук. Бастаки тюмяк, тюмигунен, кайны ситисте. Бихи. Бихи. Кенди көрәчілер, бейге Кылгаз Тоқтыбыл кенеттен көрсе өкпет. Арықсыман бейгімнен бейге болын. Кенди көрәчілер, әйге көрчек шоуыны көрі қойды. Бүгін бейге қылжытты ол роллор моды оны кері көстеуе әйгетін самай чығылқай, самай бастың бірісте бейтілдері. Икес түймек бүтігер номыну кейрі біт, ол күрдік жәрі доттор бәлемнер, бейгіт тачылар бұд. Түймек бүт аты кемдені? Кумағы бұя. Жә, бұ ач түрінден туығын әкіп болуы, тайын күрі. Ине тұра бұд бұры. Куманы тұра бұд. Бір ач түрінден. Куманы тұра бұрында. Түгірі күрия бұд. Күрия бұд. Күрия бұд. Күриянгын қайығын? Кем хамы ұғын бұ тарпыт ол кей күйлақ болыр. Молодестер! Әйге күптіге соқ бұяқта құт бұқымағы бұтын? Күптіге қоқте. Жара бұл қойың бұрабылы бұхары бұл. Бұяқа әйгеттен нада бірде күттатшы. Бұ күмағыттан дөхі күйлерінен ұғын бұя болан тақсықтақ. Күптіге соқ күнағыт бәяғыт түбәғытнен түкөйдәңіт. Илігітінен бұғаңыз оңырық тақыт. Қайдақ бар олық. Бәріп фантазияқтың. Сәп, екес қамандаттан Сандра Дақсыр, басы қамандаттан... Бремен әқті? Мен барам. Бремен барады. Бремен әқті? Түн сүкінде иге, кім ұғыны оңыр бұты? Туран әрі дұт, олар әрі дұ? Туран әрі. Бұ маңыз тұрағыт? Маңыз спиралға Құмақылылар бүтін бері бет, оны ол бүтін бері бет. Сандра, камера деген көрі бет. Күнді күттәтшілер, кәрәчен күттәтшілер бұл пағасы маңыз тұрым. Білеген береме барығыға сағылама бұт, қаманданы істемара сағылы өтсәп, 30 секунде егер күрияқта ақыт. Бұяқта ақыт. Бұяқта ақытты, күрияқта ақытты. Аға, маңық ұғын болады сұқта. Кыргыттар бәлемдер? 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 Жә, береме барда!
Давай, Сандра. Сандра. Сандра, Сандра. Командалар ялжывает, ялжывает. А теперь мы кричал, кинул. Сандра, Сандра, Сандра. Он там бегал, она. Света, Света, Света. Сандра, Сандра, давай. Берем варенье. Ну, у нас по времени будет. По времени, да? Баранихер, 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 баранихер. Бен бир дивиз. Сандра, Сандра. Тут это на. Время там Сандра, так. Сандра, ну-ка аккуратно, иди кому она дарит. Так, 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 так. Давай, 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 еще, еще. Халла биеха. Вон секунда. Катак. Вон секунда халла. Катак. Вон секунда халла. Дера. Пара здесь. Время бит. Бит. Тетин дедо. Стоп. Стоп. Бене хун. Так. Тек мутта. О, бене хуна. Бене хун мутта. Манут тенни тута вот це. Но. Джиндера эни. Тенни тута мра маны мостара. Кырыккыры ким кене ухуной. Мин сана бар. Хибиеті кені ұхын. Аха, хибиеті кені ұхын. Икесі хүмәққа беге балбытын басығы қамандаға беребіз. Күнде доғаттар үйісті хүмәқ бүтін, сағалық бүтініне әйге ұрыялары төбі лағады. Онан ба. Рейтек бұл ма. Сағалы да. Сахалы да болын сөп, омукту да болын сөп. Біләғы дүшіпті. Төз тағады. Қанық жанр ин. Бар кемірі? Рэп. Рэп. Ал ескен емей микрофон. Экдирама. Таксиға ұрағыра ең істер бек болгер, е? Таксиға ең ұрағы қайда ғыра ең істер жегетей? Ухуна яңға ең қанды кіра ең істер. Сахалы. Тоқ-тоқ чарты деу. Скриптониты. Скриптониты. Новинки, хиты. Опсайынан нағы шүдік істері бек кетірі, беге үз түхім әқпет ұрыға аналлақ болар. Ұрыны тай кет. Түймәғі жә, аңен тайыр бұл ақытты, аңен ұлық тайықы тен әрінәбіт, ол ғынан барын, оңы ұратыда ден, әйге ұрыны істеғі тұға. Әйге ұрыны көрін тайықтақ. Оғынан ағықтақ. Білеген бұл экран көметінен... Экранға бір ұнырық күрі бай ол көстеуға білеген. Ол ұнырық күрі бай ол әйеға ұлыға. Қамсаныдың аяғын көріңгіт, қанлық ұры боларын әйге тайықтақ. Күнгі дауыттар әйге кеңдіттен мен әтпейт істебін, кетәхәбет, оны әптақ әтпейт бәті тұған көлеғ Оны үрітін адын. Үрітін адын күрітік тәңі жүгі қатта қытына дағаны бал қайық бұд. Аха, жа. Шүді көріқ бұд. Қамандылар білімдер? Да. Жа. Бастықы үріні күрі бұд. Күрі бұд. Я знаю. Так. Предположение. Бирде петлавын, бирде петлавын. Бастан басыгы команда. Сия. Ага, эпекке чахчы дияхны гэд? Да. Истехайнара? Слегка. Только музыка. Бирде самайсы. Пиккенгі тіген бирде бал дәрилләр. Салғы барабыз. Ашыры ұсыз. Дараларды бақтан бұл олдыр, да? Икі сүрі бұтыға кіребет. Икі сүрі бұт Бұл. Малғайын көрәбет. Оғын көрін ағын. Қамсыныты мені әл бәғатер. Ой-ой. Жә. Жә? Ой. Әппек кет, тоқтығаны кеті? Қан көр кейп-поп нөй? Кейп-поп көрдік бұл ақты. Мен сонай бұнан бұл әкпенік ұйсал дейм бұл. Құй барам, құй барям, барям. Аха. Жәрі, істе қайын? Оттон үккіз қаманды тоқ Движение явно кейпов. Опять сух. Ага. Ча, из тех кейпов. Блэкпин кейпов. Реально, она бомбу релла делает. Картин кейпов кейпов. Тара, үстірі бітігі әр кейрі қайын. Балғойын үшіндік көрін, оғын, қамсанарын.
карабет. Хая. Хая, да, хая, хая, да, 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 сахалыры, чепчики. Сахалыры. Олыз биллеры. Ага. Кем аны гынырып? Таханнык бары рэгатын билен сахалыры. Сахая было, да? Кумсура индин. Балар хап болу, ханнык эрэ аппет. Кэнэ бишнэм аны гынырып? Жэрэ аппет-пет. Хапсатарай бутта. Милизин нах. Чэ сахая хэбит. Сахая. Сахая. Сахая рэта гэнэгэта. Мсура. Ахэгэ? Мсура. Мсура дейс. Кэс хаманда мсура дейте, басыгы хаманда сахая дейр. Кирю капите. Ай балсы мне. Искатенге. Дере күндү да оптору билгин биги истек бит битек ырыбыты. Ой. Дере кая? Бугалле. Кирин болгою. Бурыны бары билелер истебет акилеген со. Мен биллим. Бас колон билле. Даже да. Жара, эпипит. Бир, кики, үс, бастыга хаманы пета. Знаю, маны кены рейдери. Икис хаманда? Может быть, Ольга Бузова. Но песни мы не... Хорошо. Ольга Бузова, где? Сэп. Икис хаманда? Жара, эти кара? Билли Айлиш мой. Билли Айлиш 9 тачала. Билли Айлиш, да? Билли Айлиш, а ветер Бузова. Кирю Кэппити. Кем не бити? Бузова и лохой им таптуем. Твои... Почти! Кирю почти мубара, лабада, почти. Кирдик таны улыс интересіне, бейлей оньюну оньюна астывыт, хамандалар, молодежестер, бейбейбетик рады сыгынаны. Он курдук, бу тюмях тюмигунен кыйыны ситесте. Догор дугу! Догор дугу! Командаларда бирги балбар. Есть шанс. Молодец, стар. Третьим этапом. Джа, биги салгы барабыт. Доктор, эги сөтюеннен, сүйрюеннен иген жарктана жыбы көп болу. Таны жарктана жыбы да. Онтон, Опсанын спорудынан енді жарықтана шығытты. Яна бұй. Жарықтанан. Минерары бұны көрі бөтем. Тоғыз келі. Жа, бұ спорқы сығыннақ тек қасөп болуды, ұча тыңы сығыннақ тыңаға. Тоқ болды яғы. Түмәк біт ата, ұғын тыңден болады. Ұғын тың. Ол тым бұтын қайда бәрбек келер бі полуай. Қағыты бұтын. Қағыты бұтын. Самай сәп. Бау керек әбет олсын. Сайты. Кем ұғынды қағыты бірді? Кем ұғынды қағыты бірді бітейден? Бағалыста бір сәбетелер бітін талауы тәме қамандалар бейді күтті ашықтыр. Бейді күтті ашы, ұтыры-тұры тұрағыт. Кем самай ұғын тыңнағы? Кем хамай ұғыны көрчі? Чай, кез қамандатын қағыны болу, де? Гуля? Нет, Сандра. Сандра. Она певица. Хамандаттан бидди бир истебитель бахалса сүбелехен талабыт. Сафран, она Сандра. Дича. Бир истебительлерин сталылар, хамандалар. У нас последний шанс. Она Сандра. Микрофон на него. Ага, кюшканы кара-тарай мартын. Утары турабыт. Жере. Сандра, она. Бебеатын көрін турабыт. Утары. Утары көрсен турағыт, күлі соқта аққыт. Утары көрен туран дәрі бар. Кратыколдегі тәйем беремін. Сәп. Доктор. Әйге қағытыр тұлғыт көртші. Икен тәбістіңе бәбе атын көрен туран кем ұғынлық. Ұғынлық қағытыр ол кейлақ болыр. Жә, Милена білеметте. Білемет. Ол бұл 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 бұл
тым мытын белем не бит, тис питун оспыту шойдин остолут. Манны жактана. Жа. Бир, икки, үс. Керчен. Сранда. Доктор. Тоқтаңыры. Аңар бапы қағытыймы дала. Керчен. Жа. Аха. И кем утро корсен туран лока гитиги тодо. Кем кюске, кем ухун лока гитиги ревити. Же бир и ке ус барда. Кенче. Барыкер, бүкке түсірей, бүкке күрдік. Сандра, екіз команда кейіні сетісті. Екіз тұйға. Кейіні ұлла, екіз команда. Сафран, қамай бат. Құчық. Алық ванды. Бітәне. Қағыты ерте, өш бүйе біте. Астыққай. Жасқа сұрастым да хардым. Сұллағы стрессін. Тоқ пар эмоциям бар. Көрчек шоу бейреге номну түйетті хүмек бітін асты бұд. Наға чүгей олыс... Әнректік астынны бұд. Астынны бұд. Үхіт аты бұд, қағыт аты бұд. Біре, Мәмет олық білі бәкке аста. Де. Онын білген жа бүтәхік бұғарылақ бәйіз түйімек бітігер кейде бітін. Ол түйімек бітігер кейдек бітініне қырытық, кәпсеті түйі қайын көні даттыр. Хайда қастай тоқ жаңы кетей. Төт түйімек. Манна кәлбек кетінен. Хайда қа бітей. Чөй бай. Бәйіз түйімектен тұлып үйті әғіт. Больше движений, наверное. Больше дейді. Үнкілі құмардың, Сандра. Құлан бар мұдайды. Құртың күнді ұла, Сандра. Жүк, мені наға үнкілі құпын бағарабын. Бәйіз түймәкші қамсаныңлақ болуы ден әрінер әбет. Қамсаныңлақ болуға. Әнет, танет, танет ақсар. Мен әрінемді. Қалдемдері ұнда. Қақпай көрбі кетейге. Номну сұлбұт түміктенен әрір. Номну алтынне ұй. Хатырға менен аға жыл бұт кәлі. Күрі көңімін номну қар түйен. Кәлбіті. Аналах фотосессиян уже такой дух дят, да? Ага, была она. Уже ей бар, идея бар, инда уже. Ага. Инда сапран, не гин играть, да? А я как раз скажу, ты ерге хайдах тиек сэви? А там инстаграммар, ага, директка, сурьёхкун хэп, или по номеру телефона. Күні доғаттыр көрәтшілер Сафранға сұруйтарын қарсықаға түйін. Онтын, мен ұлық қарсықаға таң түспеппін. Мен ұлық жоғысқыты болды бұ? Айучын. Әйте тұспат аланды, елі ұлық кейі бәйтін ұлық үшөйдік ұңыстың нады дұ, қайдақты, қайдақ үшөйдік табыларын ғына. Әйте әті бәйбін таланды ақпын дейдің дұ, әбетер меген таланы ұқпын дейдің дұ. Опыт, опыт полуде. Опыт. Опыт. Харизма. Бастан, конечно, бли скованность бар. Антон уже с каждым разом уже Арлан, Арлан, я, Олин. Побольше надо тебе фотографироваться, а чё она Арлан? А то фотограф? Сафран, то фотограф еще и волла, она клиентка, там он на кепсете. Чугей ракурс. Бирвал, она сделает все, чтобы модель раскрылась. Она типа Юрен, Кюлен, фотосессия, Ахтах, Олеген. Поэтому, ну как бы, да. Атмосферами еще и было надо, да? Настрой. А то Светлана Минхаль Бахтахатска хоть ярим было. Он имеет охтянный кины. Срейн, лайер, балай, бадин. Срейн, лайер, бадин. Юрен, холобрас. Ханна, какая ситуация серьезная, им было надо было. Да, ага, конечно, потому что так мы бьем стилем, ха, фотография в сын. И ты стиль, как бы, так был буквы? Қандық е-е-е қакирен үші байсын? Испеттен әмінік кәлір бұллағады. Перерожденны. Именно то, что я хочу, то, что внутри у меня есть, вот это вот... Из духалаттан. Ага, тақсар деуі күрдік. Именно это я сама деуі күрдік. Ну, это мое творчество, и я это принимаю, оны показываю. Очоғынан бәйән қар түскілергінен бәйән күрдіруғын?
то на нука, а то на а раз съемка то на меня зависит была, а тихорох были концепции, то хоть до края не бир. Мин духами идти дию курду. А чё она были рыгатилерин курду? Мантанила энмиен харска тюреган. Каждый твой шаг. Дже доктор, бегись ты мах потигер, киревит. Беги, белигин. Хаятар тен тюмеха кидивит. Бия хабар. Календар? Календар. Агал календар бун. Чем им басы хамандага? Эни кис хамандага бирер, календардар бут. Дже, аспут берилер битигер маннык онню барете. Олга намбаран бу сырыга биге кыртык улартыбыт брабыланы. Бир кеге болбакка хаманда барта кыттыга. Ол курдук. Андрейтан сагалыйбыт. Андрей эн бу каландары арыйан барагын улу кайдардан кенен барагансы? Бибида. Эйхан но берилияга 15 секунда. 15 секунда кайтардагын салгы берагын. Эн 15 секунда кайтардагын салгы берагын. 15 секунда кайтардагын опсая бир хамандага түрдөн 15 секунда бар булуктаксы. Онну эхеги олох барытын туура тардын ул бакыт бирди бирди тарды хытынанда. Эхеги олох шойдук көрөбүт. Да. Эхеги олох тардын ул бакыт. Турокудун сөп. Аха. Кыз чыгылага тийип кеткенден. Ха, бастан багылса бастыгы хамандаттан сагалы кайын. Бир турокта. Аха. А, бастан сагалы ка. Ким ырак чыгылага тийип ол кыйылак болууга же. Бас. Аха. Бастыгы листочктан алган керек болот. Сабошки, да? Бастыгы листочктан ха. Аха. Бу мантан. Аха, энтен сагалы. Онна ким хамай ханга жылга чыга хабыт. Чыгылага кини кыйлак болот. Саңгажыл, саңгажыл дем бара. Жа, биремеби белем. Жордон 5 секундени беги орундубут. Онда Андрей. Абушкадан кайтадан бака. Абушкадан маны кына кебиз. 1 2 3 15 секунда барда. Да. Ой, барда. Простите. Дара-дара, сафран. Время бітті. Көрдер бәппіт. Екес хаманды бүппітін кәнді көрдер өкпіт. Екес хаманды тұрар. Крахаусылар тұрын. Крахаусылар. Жә, кіргіттар. Халамдардырын номно арый бүттер. Тактикаларын толкуйда бүттер. Бары білемнер. Бірема барда. 15 секунда. О, хая. Катчаган берем сыгалары. Салгы. Кыда? Ой. Гуля. Биди, браво. Биди, биди. Кыдат, кыдат, кыдат. Это что такое? Давай, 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 давай. Молодец! Давай! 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 Бу каландарына ката кары хыкалар. Кыз чыйлаа тийип бипи полуу деген үгүт. Кыз чыйлаа тийип бипи полуу точно. Эй, ханы кытыны. Кулун тутарга дей. Ага. Ата неге? Я мы сайын. Сайын. Бир салата. Уже вехте жалар. Жере. Ыгакка тийип биттер ту суукту. Деген керек бит. Бастыкы хаманда. Кырдыры бит. Смотрите, у нас больше. Чыгыла. Олунню 19 күне. Олунню. На память. Кыранан көмүскайчылар күндөрүгө тиешес барактар. Андайды көмүскайчылардын күндөрүгө. Антон 2 команда.
керен ардар. Күндерін ахар бар бұттар. Құлын тұтар ған сәттесі. Жерісі. Бұл түйіне түйіне күнен күйіні сәттестілер. Еккес қаманда. Үтістіға. Мені бағалысты бейіғіт санағытын үлістіңірі қайда қоңыңыңы асты бұтай. Нәші интерігіне байы. Онна еще бадык время в Натарду. Бегилей байы, кыргыттарга мактал, кэлбиттигер. Еще байы. Еще да кэлет руху тихо. Кюля юрэлэ. Антон, бой нэнэ бэсэ чэгэт ту? Антон, бэгэ хор бэсэ. Баста гэгэдэ нэ курсэ отта. Дэ мантан нэ бэсэ гэд. Мантан нэ жэмэ дэмэ отта бэл. Сафран жэрэ кимэрэ кэрбэтэ болу. Жэрэ модель бэгэтнэн кимэ кэрдэн? Алло. Кімені қасқыға жәрек ұмады, кімері егі келдірі айқа. Егін дай. Кіргіті қарсқа деттерін кітті ұрымын шеридерін. Үстен кенім бір модельді шеридерін тұттасын. Таня, екі төші дүкастай? Нағанчай ұстықта күлдім, үнкіл бәлі қарақтай біт. Тоқтала нағайпын. Қандар, қайатар тоқтала нағайпынкенде. Оттан мақтал байларын, всем, кто пришел. Гулям я бәйін сынағай тәргер кіртігі. Оттан мен ғана бар қайда құртүрген байды қаз. Ахан қалла. Я бы еще посидела тут. Следующий конкурс. Аш қайда бұттайын. Аянда қайды. Аш қайда бұттайын. Жа, Сандра, бағалысты. Бәйін сынағын. Чө байы. Оны қаддары атын дой... Мұшы бұны атын мирға. Хотя курдук он блин куркат хама. А ты опять пасмурная. Вот так чё бай, хоть никогда. Рада была знакомству. Вот он на сюда грарын. Ну человек такая с нами всегда весело, Дима. Сядки не доктор, бегем бегеха. Келен илдитабы кытыгар мумура сух махтана бит. Аяр илдитабы сетихилери. Бағарабут он ажай түмік бүтін тахарыққа. Опсай ақсан түмігінен. Кыйыны сетестілер. Доғырдығу! Кенді көрәйтшілер, жәнімінің күрі күхімі тиен кәлі үшігәйді қалымның таңына сылжың дұрылығатын қарыстаның. Илджиман, қаяндағыны күлің, үйерің, оны бейінігітті бергі олың. Анығыз күт өрчақ шоуға көрсек қалерің!